Cubolah dapek kamatian bini. Iyo kan? Untuang sajo ambo dek diundang-undang mangaji ko, batamu jo jamaah rami, co itu lo Allah maatur, Ristawardi. Nanti kalau istrimu sudah meninggal karena sakit dan takdir saya, kamu akan saya viralkan ke masyarakat Minang di perantauan. Kironyo iyo. Nan mambuek viral tu dulu, Pak. Itu nan banyak di kampuang Apak tumbuahnyo. Ah, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Senayan ka Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Amin. Nan indak manjawab, masuak sarugo nyo. Karena itulah indahnya salam dalam Islam. Ada tiga yang dibacakan oleh yang mengucapkan salam. Pertama, kita yang mendengar didoakan selamat. Yang kedua, kita yang mendengar didoakan mendapat rahmat. Yang ketiga, kita yang mendengar didoakan mendapat berkah. Jadi, tigo. Kalau kito di Minangkabau, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak, tali kok lai sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek. Mudah-mudahan dengan ucapan salam yang akan datang, seluruh kita antusias hendaknya menjawab. Kalau kita diselamatkan Allah dan kita mendapat rahmat dan kita mendapat berkah, maka selama hidup kita tidak akan pernah stres. Ketika mati kita akan husnul khatimah. Ketika dikubur kita selamat dari azab kubur. Ketika di mahsyar kita ndak merasakan panas matahari. Meniti sorga seperti kilat menyambar. Dan masuk sorga Jannatun Naim. Amin. Jadi nan ka tibo, jan ado jo nan ditutuik muncuang sudah urang maucapkan salam. Lai tarang dek Apak tu? Iko ndak bara nan manjawek dah. Iya kan? Ulang ambo, ulang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih, bapak-bapak, ibu-ibu. Mudah-mudahan urang Pariaman ko masuak sarugo. Urang Bukittinggi masuak sarugo. Urang Ampek Angkek masuak sarugo. Urang ma sajo yang Islam, kita doakan masuk surga semua. Amin. Nan kami hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak, di ma sajo urang Pariaman, kesatuannya PKDP, yang mengurus, yang memfasilitasi, yang jadi panitia, yang korban ketidakpuasan dari anggota, dijadikan oleh Allah berhati sabar dan berpikiran tenang, selalu bertawakal kepada Allah. Amin. Nan kami muliakan bapak-bapak di barisan tuangku. Secara umum di Minang disabuik alim ulama cadiak pandai. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Pandai tahu di halal jo nan haram, dan tah tahu jo nan sah jo nan bata. Mudah-mudahan alim ulama semuanya dapat selalu membagi ilmu untuk warganya. Amin. Saya sangat kenal sekali kampung bapak dan ibu. Ada suatu pesantren di Ringan-Ringan, itu sudah ribuan mencetak ulama. Mudah-mudahan bapak yang berezeki di Kota Bumi, Pakan Kemis, kecamatan ini, dapat membantu pesantren itu. Ko pasan dari ongkunyo. Jan diabihan se pitih jo bini siko. Kiriman ka pesantren di kampuang. Mudah-mudahan kito masuak sarugo sadonyo. Amin. Nan ambo muliakan barisan bundo kanduang. Ada yang dari ibu-ibu Aisyiyah Muhammadiyah, ada yang wirid Yasin, ada yang BKMT, ado nan turun naiak rumah mamacik buku jo pena, atu kapalo julo-julo namonyo. Semuanya itu adalah bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Kok iduik tampaik banasa, kok mati tampaik baniaik. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, tahu dipaneh ka malatuik, arif dirantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maimpok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang ka sapariamannyo. Amin. Sia lai? Pemuda lai, yo. Nan kami sayangi anak-anak kami pemuda. Di Minang ado tigo pemuda ko nak. Namonyo anak bujang. Partamo, bujang pasurau. Kaduo, bujang pagurau. Katigo, bujang langkisau. Ah, nan ma nan dipiliah? Bujang pasurau. Nah. Kalau bujang langkisau, baa tu, Ustaz? Anak bincacak si bincacau, anak si ngiang ngiang rimbo, anak si mantuang panarahan, anak kaladi taleh lala, anak kalarak batu apuang, babanak ka ampu kaki. Artinyo, minumannyo satiok ari Scotch, brandy, tuak, nan diisoknyo ganjo, narkoba, lem. Ah, tu bujang langkisau tu. Ado nan kaduo bujang pagurau, siang malam, tangah malam, pagi, sore, manyandang gitar se, tapi ndak pernah satenar Rhoma Irama. Ha. Urang takziah sabalik di rumah rang gaeknyo, nyo lagu Gereja Tua. Atu namonyo bujang pagu. Ternyata anak muda di perantauan yang jauh dari kampuang, semuanya menjadi bujang pasurau di kota bumi ini. Amin. Ya Rabbal. Terima kasih banyak, apak-apak, ibu-ibu, yang malam ini dipercayakan kepada saya untuk kembali kita membaca sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk mangana-nganakan nan lupo, untuk manjago-jagokan nan takalok, kito ulang sejarah Nabi ko, sajak baliau ketek sampai baliau maningga. Iko kiro-kiro mungkin abih ari 3,5 jam. Bisa ndak bapak-bapak ibu bertahan 3,5 jam? Ndak picayo ambo dah. Paliang-paliang lalok sudah tu. Ya kan? Ku indak baitu sajo. Sadang kato sambutan tigo tadi suah, alah banyak induak-induak baitu. Bilo kato sambutan ko ka sudah? Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi manusia ko banyak pembosan. Ha. Sabalun kito mulai, buliah ambo bapantun ciek lai? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, abihan jo piriang-piriangnyo. Mudah-mudahan ibu bundo kanduang nan mambuek kue ko sanang atinyo. Amin. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, "Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima." Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Muhammad itu adalah Rasul Allah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Orang yang beserta Muhammad itu ciri-cirinya asyidda'u 'alal kuffar. Tegas, lugas terhadap orang yang engkar. Itu sifatnya Muhammad itu. Jadi, masalah akidah, beliau tidak ada toleransi. Masalah sosial, pembangunan, beliau yang mempersatukan umat walaupun berbeda agama. Tapi ketika berbicara akidah, lakum dinukum waliyadin. Ah, ini yang akan kita pegang. Untuk apa kita memperingati sejarah Nabi? Untuk apa kita membaca kisah Isra Mi'raj? Untuk apa kita memperingati nuzul Quran kalau sunnah Nabi itu tidak berjalan dalam hidup kita? Ya kan? Ah, jadi pertama akidah itu. Bagaimana Nabi Muhammad itu, Pak, akidahnya? Pertama, Abu Talib sebagai paman beliau mengatakan kepada Nabi, "Muhammad, iyo, Pak. Orang-orang Quraisy menawarkan kepada engkau, kalau kamu mau berhenti mendakwahkan agama Islam ini, tiga yang akan diberikan kepada engkau, Muhammad. Pertama, engkau ingin jadi raja, akan diangkat langsung menjadi King of King. Labiah dari Sidi di Pariaman." Ya kan? Ndak talok di Bagindo di Kurai Taji. Ndak talawan di Sutan di Nageh. Ya kan? Engkau akan diangkat jadi raja tanpa pencitraan, tanpa membuat baliho, tanpa kampanye, tanpa menyiapkan tim sukses. Besok engkau akan jadi raja. Itu tawaran orang Quraisy. Yang kedua, Muhammad, kata Abdul Muttalib, kalau engkau ingin kaya raya, maka kami orang Quraisy akan mengumpulkan seluruh emas permata Makkah dan Madinah ini, simpanlah olehmu. Yang ketiga, kalau ingin perempuan cantik, berapa orang engkau ingin memiliki perempuan cantik, akan kami carikan besok sebanyak-banyaknya. Muhammad, terimalah tawaran ini, kata Abu Talib. A jawek Nabi, Pak, "Paman, terima kasih. Engkau telah menyampaikan pesan mamak-mamak saya dari suku Quraisy. Paman, jangan kecewa mereka, ya. Andaikan mereka mengambil bulan dengan tangan kiri, menggapai matahari dengan tangan kanan. Mereka dapat mengumpulkan dua itu, kemudian diletakkan ke tangan saya. Saya tidak akan berhenti berdakwah sebelum roh keluar dari badan. Aco Pak kaji di nagari awak ko, sia ulama nan sarupo itu pendiriannyo kini. Dapek bini baru, dapek jabatannyo aniang sajo, mamin sajo. Iyo. Banyak kini ulama kalalawa. Lai tahu Bapak kalalawa? Walaupun di Jawa tingga, tingga di Kota Bumi, nan baso Piaman kan ndak lupo doh. Sajaleh-jaleh awak tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor jenyek. Nah, itu baso Piaman. Nah, ya kan? Jadi baso awak jan di, ado kalalawa, baso Indonesianyo kalong. Ya kan? Ado juo urang manyabuik kalaluang. Bapak-bapak, ibu-ibu, kalaluang tu kalau enggok, Pak, itu kapalonyo ka bawah, kakinyo ka ateh. Iyo. Kemudian dari matonyo kalua aia bacampua darah. Nan katigonyo ndak barani kalua siang. Nyo nantian ari malam. Kalua malam tu ndak lo salat bajamaah doh, tapi mancilok jambu urang. Nah, kini pertanyaannyo, apak kan lah banyak lo nan sagaek ambo ko ah. A baa mangko co itu kalalawa, lai tahu apak sababnyo? Ha, lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Ya kan? Tapi pado payah nak bapikia, dek ambo lah diundang untuak mangecek, bialah ambo se mangecek di. Ha, nan lain jan maota. Aniang je, anok je. Ya kan? Ha. Bapak Ibu yang terhormat, ha, kito urai lai. Suatu kali, panitia maadokan lomba. Buliah ambo tagak, Pak? Yo. Urang gaek ko lai talok jo tagak. Sabab siko di ateh pen, buliah nampak di nan balakang, ai. Ya kan? Jadi, panitia di kampuang antah barantah malakukan perlombaan lari jo lomba tabang. Lari jo tabang. Ah, kalau tagak ka rancak tu, ah, bisa ambo mancaliak kamari ka sinan. Iya kan? Ha. Jadi, nan ka diperlombakan lari tu mancik. Lai takana mancik? Ha. Tikuih. Ha. Kemudian buruang. Buruang tabang, mancik lari. Dilombaan, nan ma nan kancang. Ya kan? Sabalun lomba ko dimuloi, tibolah kalalawa ka meja panitia. Buliah ambo sato ciek jo, ciek. Lamo bapak-bapak panitia ko mancaliak ka kalalawa ko tu. Ndak mangarijok-ngarijok matonyo, Pak. Ba mangko tapananyo jo mancaliak awak. Ya kan? Awak caliak kapalo ang, gigi ang, kuku ang samo na jo manciknyo. Ya kan? Awak caliak awak ang basayok, pandai ang tabang, bisa. Pandai ang lari, bisa jo. A kini kalau ka sato ang lomba, ang ka masuak buruang atau masuak mancik? Kecek kalalawa, ambo dek lah biaso tabang jo, masuak mancik je lah, cek. Ya kan? Iyo bitu nek, iyo, cek. Ya kan? Ang bali materai 10 ribu je yo. Itu ang tekan itam di ateh nan putiah, nanti waang jan batuka pangana. Nyo ciek-ciek buliahnyo. Beko dari buruang ang nak pindah ka mancik, dari mancik nak baliak ka buruang lo, waang ndak bisa dipakai untuak batandiang lai, kena disiplin, namanya diskualifikasi. Tu baso Piamannyo tu mah. Iya kan? Cuma dimodernkan. Iya kan? Iya. Dimodernkan. Lah nyo bali materai. Nyo tekan itam di ateh nan putiah. Kanaian materai tu di pena yo. Yo, jo, jo. Ah, lah mulai lomba. Ha. Kini pertanyaan satu lagi kepada bapak dan ibu. Buruang tabang. Kalalawa tabang. A beda tabang ni? Indak jo tahu doh. Indak. Ah, tapi urang Pariaman ko hebat, Pak. Dima se kota ko nyo uni. Ditanyo mode itu, nan tak tahu, aka jalan. Kok ado lah janjang ka bulan, nah, pai jo urang Piaman ko ngaleh sate kan. Itu hebatnyo. Jadi, kalau buruang tabang malayok, Pak, sabab nan nyo bao tabang tu bulu. Dan bulu tu diagiah minyak, dilumasi. Dia sendiri yang melumasi. Ada sumber minyak di pangkal ekornya ini. Kalau kalalawa nan nyo bao tabang tu kulik. Lahu ajnihatun min jildin raqiqin wala risha fih. Di kelelawar itu ada kulit yang tidak pakai bulu. Dia pakai kasau sarupo payuang, mangko barek dibawo tabang. Ah, jadinyo bakayuah taruih gitu. Tu jadi gerakan senam tu. Mengepak sayap. Satu, dua, satu, dua. Ah, kalau buruang malayok, taambek-ambeklah buruang tabang dek kalalawa ko. Nan salah sia tu? Kalalawa, Pak, ndak buruang. Tapi kalalawa manyalahan buruang. Iko kami kalah, ndak bisa. Ah, pindahnyo ka mancik. Ndak takana janji tadi tu. Dek mancik nyo tarimo salah. Tapi dek ndak ado kalalawa di ateh lai, kancang lo tabang buruang. Kalah lo, kalalawa ko batuka lo pandiriannyo baliak, nyo pai ka ateh baliak. Aden jo buruang salah. Bapak-bapak, tibo di ateh nyo usie dek buruang. Eh, kalalawa, ang ndak pambandirian. Ang samo jo Datuak dalu bapantun manggaleh ubek. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pe itu, oliah pe enyak. Ang ndak punyo pendirian. Raso ka manang kami ang jo kami, raso ka kalah ang tinggaan. Kini kami ka manang, ang bagabuang lo jo kami baliak. Waang ndak kami tarimo doh, cek buruang. Pai lo ka mancik, nyo usie lo dek mancik. Saat itu, masyarakat mancik ndak manarimo kalalawa lai, masyarakat buruang ndak manarimo. Makonyo nyo stres. Tu mangkonyo tunggian kapalonyo ka bawah. Ha, kan lah jaleh dapek tu. Kan? Hah? Ah, matonyo badarah karano manangih panjang se. Malu. Urang ndak manarimo awak lai. Ba mangko malamnyo kalua, malu jo masyarakat. Masyarakat mancik ndak manarimo, masyarakat buruang ndak manarimo. Bakuruang se di dalam guo. Lah malam hari, barunyo kalua. Kalau ado kalalawa kalua ciek-ciek siang, Pak, tu pasti takajuik. Abih ko nyo masuak liak tu. Ah, banyak ulama nan mode itu kini. Ya kan? Di Padang nan ado jo, Pak. Partamo deklarasi mandukuang iko. Abih ko deklarasi lo liak mandukuang iko lo lai. Kan samo jo pantun Datuak dalu tadi tu. Di ma pisang nan ka babuah, sinan tupai ko malompek. Ah, ulama PKDP jan ditiru lo itu. Iya kan? Punyo akidah lah awak sarupo Nabi, tidak mau beliau menerima itu. Karena apa? Ada yang menyaksikan, yang tidak pernah tidur, yang tidak pernah lupa, berkuasa di langit dan di bumi. Beliau adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako dasar ko, Pak. Kalau akidah ko lah batua, Pak, baru ibadah bisa lakek. Kalau indak, percuma. Karena apa? Kita masih takut dengan orang daripada Allah. Tampek takuik tu kecek Allah ka sia? Ka Allah, ka manusia ndak buliah takuik. Iya kan? Ndak buliah takuik, sagan manyagan iyo, takuik ndak buliah. Karena kita sama saja. Iya kan? Perbedaan manusia itu ndak ado di suku, Pak. Ndak ado di sidi, ndak ado di bagindo, ndak ado di sutan, ndak ado di datuak, ndak ado di pangulu. Iya kan? Makonyo pangulu ko jan dicium-cium tangannyo. Malah ado nan pangadaian sawah dunsanak pangulu ko. Iya kan? Datuak ndak mangampuang nan taseraknyo doh, manjuai nan ado. Ado ndak di Pariaman datuak cak itu? Kalau ado, baranti se lah lai. Lah mati, yo. Lah mati. Ha, ini bapak-bapak. Iya kan? Ha. Jadi, takut itu hanya kepada Allah. Iya kan? Kaum muslimin, nan ka ditakuik, sarupo ambo kini ko, ko ado apak jo ibuk nan tasingguang jo panyampaian ambo tu, ah. Sabananyo kalau nan tasingguang, dek inyo mambuek karajo tu. Kalau ndak ado karajo, ah, itu, ah, ndak tasingguang tu. Ha. Banyak urang tu sarupo itu, Pak. Nyo raih pungguang ka dado. Pungguang ka dado lai amuah diraih? Ndak bisa. Iya kan? Ah, mako samo bapak-bapak, kalau urang manyampaikan nan bana, ado awak tasingguang tu ibaraik sikek jo kapalo. Kalau kapalo awak sadang gata, Pak, lai lamo sikek indak pakai gigi lai. Ndak ado gigi sikek tu lai lah patah-patah, pi dek kapalo gata. Ado bituan deh, sero bana kanai sikek ko. Padahal sikek tu lah patah mah. Atau ado sikek baru, rancak baru, disikek ka kapalo, sikek kalera macam. Padiah kapalo awak dia, cik. Nah. Ka dipareso na gigi sikek ko ndak baa doh. Kiro kapalo we nan dikada. Dek puru, dek ah? Dek puru. Iya kan? Ah, tantu iyo sakiknyo kanai sikek. Jadi, kalau kapalo dipuru, ah, nan kapalo ko ka diubek, jan sikek dicampakan. Ya kan? Ah, itu dia. Nah, jadi mudah-mudahan kita semuanya menjalankan aturan Allah secara konsisten dan konsekuen meniru Rasulullah sallallahu alaihi. Ah, itu kan inyo lah gadang lah jadi rasul tu, Pak. Maso ketek sajo, Pak, rasul tu lah bijaksana, alun jadi nabi lai. Suatu kali niniak mamak batangka ka malatakan batu Hijir Aswad ka tampeknyo. Iya kan? Karano maraso berhak. Kato suku Sikumbang inyo lo. Kato suku Caniago, inyo lo. Kato urang Pili, inyo lo. Kato urang Koto, batangka bakareh-kareh muncuang, batagang urek lihia. Nabi ada di sana, Muk Niang, Muk Tiah, Manjang, Mak Puak, kok itu baa. Ndak usah kito batangka. Sia nan dulu datang ka masajik pagi bisuak, inyo malatak batu ko. Ya Muhammad, tarimo kasih yo. Ndak ado di kami takana salamo ko ko doh. Kami lah talanjur se batangka. Engkau anak muda tapi bijaksana. Iyolah kito danga se lagi cek Muhammad kan. Dek urang ko ingin jo malatakan batu ko, barundo lah nyo. Samo-samo barundo. Iya kan? Pagi samo tibo lo di musajik. Eh, lah tibo lo siko, yo, samo-samo tibo aja. Tapi mereka melihat segera ke masjid. Ternyata di dalam masjid, Nabi Muhammad lah duduak. Ako itu banyak. Baa. Muhammad ko se kito suruah, sabab inyo nan dahulu, cek. Ndak usah kito sato lai, Muhammad se lah malatak batu ko, cek. Akalah bulek pangana mereka untuak manyuruah Nabi. Tali amuah Nabi, lai, Pak, tapi nyo cari sesuatu yang menyenangkan ati mamak-mamak ko. Iya kan? Ha, nyo kan pakai sorban. Kalau iko sal namonyo, ndak bisa dikambang. Iya kan? Ah, sorban tu kalaweh. Suduiknyo ampek. Ah, nyo latakan batu tu di tangah, nyo suruah kapalo suku tadi maangkek masiang-masiang. Angkek lah Muk Niang, Mak Itam, Mak Tiah, Mak Puak. Ha, angkek. Lah ampia tibo di tampeknyo, Nabi nan mamindahan. Tapi urang nan barampek tadi sanang ndak atinyo? Sanang. Ah, itu namonyo di Minang samo jo malakak ula dalam baniah. Targetnyo ula harus mati. Baniah jan lesoh, pangalan jan patah, baniah jan lesoh, aia jan karuah. Ah, itu Nabi baru belasan tahun. Muhammad nan kini ado nan lah 90, baburu jo karajo lai. Bapaluak lo anjiang di ateh oto. Ya Allah, ya Tuhan. Heran urang Batak mancaliak. Ah, kecek urang Batak, kami urang Batak mamakan anjiang. Tapi ndak ado mamasuakan anjiang iduik ka rumah. Kami ndak ado mamaluak anjiang di ateh oto, cek. Kami heran urang Sumatera Barat. Nyo banyak baagamo Islam. Haram anjiang jo babi. Tapi anjiang ko nyo paluak di ateh oto, cek. Urang pi ka ma, gang? Ah, kini kan banyak tuangku di Piaman ko. Ado ndak nan tahu hadisnyo manyuruah baburu ko? Kalau ambo sampai kini ndak basobok dek ambo doh, Pak. Kalau dikatokan kan ado lo namonyo kini Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi. Ha. Iya kan? Ah, hadisnyo di ma dapek? Kalau Nabi maaja olahraga ko tigo sajo, Pak. Pertama, diajarkan anak berenang melintasi mata air, batang air yang beraliran deras. Baa cuma caronyo manyubarang aia-aia nan sadang dareh tu aianyo. Ah, itu yang diajarkan Islam olahraga. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, melompat ke punggung kuda sedang berlari kencang. Ah, tigo tu nyo, Pak. A nan baburu ko ndak tahu ambo di ma sumbernyo. Pak, pernah di Indaruang, urang tu ka pai ka ladang padi, iya kan? Ladang padi tu kan manjalang Solok. Kama, Pak? Lah lamo na Pak tagak sajak tadi. Ambo ka pai ka ladang padi, anak ado karajo sinan. Kini namanya Taman Raya Bung Hatta. Iya kan? Ndak ado oto lalu doh, Pak. Tabiang runtuah di ateh. Jadi oto dari Solok tertahan, oto dari Padang ndak bisa lalu. Ah, sudah tu ado oplet dari Banda Buek. Nyo tolong maambekan di urang. Kama, Pak? Ka ladang padi, ceh. Ah, buliah numpang gaek ko, cek? Buliah, cek sopir. Lah itu kecek gaek tu masuak oto tu. Lu masuak nyo lai dah itu sajo. Tu nyo suruik ka lakang liak. Ndak naiak, Pak, jo oto ndak ado nan lain. Anjiang sajo di dalam, ceh. Padohal ado urang itu mah, Pak. Jadi tabao buruak namo awak, Pak, kalau awak maluak anjiang tu. Ha, padohal ado urang dalam oto tu. Pi kecek apak tu, anjiang sajo di dalam, ceh. Jadi apak nan lah sagaek ambo ko jan pai baburu juo lai. Ya kan? Ha. Badomino sajo lai. Maapak-apak ayat pendek lah karajo di rumah. Ya kan? Kalau badomino juo sampai tangah malam, takalok subuah. Apak-apak kalau jago pukua 3, ado ndak ayam tadanga bakukuak? Lai. Ku, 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 u, u. Apo mangko bisa ayam jantan jago pukua 3 parak siang? Lai tahu, Pak, sababnyo? Nyo sudah sumbayang Isya, lalok lai, ndak ado badomino doh. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi capeknyo anyo jagoan awak untuak salat tahajud. Salat tahajud tu sia nan paliang rajin? Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sampai bangkak kakinyo ko, Pak. Seorang istri tu ibo jo suaminyo, "Ya Rasulullah, dosamu yang lalu, yang akan datang, yang sekarang sudah diampunkan oleh Allah. Saya sebagai istrimu, ya Rasul, kasihan kakimu telah bengkak karena kelamaan berdiri salat." Apa kata Nabi? "Istriku, aku bangga dikatakan oleh Allah orang yang pandai bersyukur, walaupun saya sudah dijamin masuk sorga." Awak mungkin, Pak, kok datang malaikat ka awak, "Ungku-ungku Piaman, Ustaz Ristawardi, Ustaz jo ungku-ungku ko lah dijamin masuak sarugo," kecek malaikat. Bisuak den tempo sakalat sakali lai malaikat. Ndak salat sunat jo salat-salat wajib den baranti. Karano lah dijamin masuak. Jadi Rasulullah bertambah dijamin, bertambah banyak ibadahnya. Kenapa? Ibadah itu mendekatkan diri kita kepada Allah. Ambo di pesantren dulu, Pak. Itulah pesantren modern di zaman ambo sekolah. Mempelajari seluruh pelajaran SMP ketika sanawiyah, mempelajari pelajaran SMA ketika aliyah. Ado pelajaran nan tak amuah dapek dek ambo, Pak. Tu kok ndak jadi insinyur ambo mungkin. Ado aljabar jo ilmu ukur. Kalau lah itu pelajaran ambo lah lalok sajo. Iya kan? Sehingga di rapor sirah, Pak, limo tulisan. Akan ndak mungkin jadi dokter urang seperti itu tu. Ndak pandai matematik, otak kidanyo lamah. Tapi kalau mempelajari tafsir, ilmu tafsir, hadis, mustalah hadis, fikih, usul fikih, tu tagak kapalo ambo tu. Ah, ruponyo ditakdirkan Ristawardi ko jadi ustad, walaupun nyo ndak doktorandes, ndak sarjana. Ristawardi ko ndak sarjana doh, Pak. Tamaik pesantren se 7 tahun nye. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Kok dek tabiaso latihan mangecek se ko nyo, Pak. Kemudian dapek kaji saketek, ya kan? Ah, dicerna, kemudian disampaikan ke masyarakat. Umua 15 tahun dulu, ambo latihan pasambahan adaik. Jadi, ambo sadang mangaji ko, marasonyo pasambahan ko nan cocok jo ayat ka disampaian, ambo masuakan itu. Kan itu nampak danga di YouTube. Ha, sainggonyo apak berkeinginan dek mandanga YouTube tu, kito undang nyo lah Ustaz Kalera tu kamari, cek. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Iya kan? Itu. Ambo gembira bana, Pak. Ka lah gaek ko, ha. Lah 71. Tapi mancaliak jamaah antusias, ramai sarupo iko, ndak sekadar gembira doh. Ya Allah, masuaklah jamaah ko ka sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok. Ini ibu-ibu dan Ba mangko tahu ustaz jamaah lalok, ambo dah tagak model iko. Jaleh. Iya kan? Pak, tadi ditanyo dek Pak Datuak, pabilo tibo dari Padang. Ambo uraian yo. Barangkek dari Padang tanggal 2. Kama? Partamo dulu ka Lintau. Dari Lintau ka Sijunjuang. Dari Sijunjuang ka Dharmasraya. Dari Dharmasraya tu ka Malalak, jalan ka Piaman, ka Sicincin. Dari Malalak tu diantaan urang baliak ka Solok, ka Kacang. Dari Kacang ka Saniang Baka, dari Saniang Baka ka Muaro Pingai. Sudah tu dijapuik urang, taruih ka Dharmasraya. Dari Dharmasraya tu taruih ka Bangko, dari Bangko ka Jambi, dari Jambi ka Jakarta. Mujua bini ambo ndak ado lai, ko indak lah hebohnyo. Tanggal 2 ajo ndak pulang-pulang sampai kini, babini ajo ciek lai yo. Iya kan? Jadi ambo raun ko diatur dek Allah kutiko ibu ndak ado lai. Cubo bayangkan dah, Pak, ari kini ko ampek kali jo iko ko, ah. Lah datang ambo kamari, awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Jan lalok ndak? Jan lalok ndak, Bu? Ambo caliak ibu-ibu ko banyak samo gadang anak ambo. 40, 43, 45, mungkin ado nan 38, ado nan 32. Ah, kini batanyo ambo dek ari ko lah laruik. Ado ndak ibu-ibu mudo ko nan datang malam kini, nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo je? Kalau ado, baa, Pak Ustaz, buliah pulang. Walaupun mangaji alun sudah. Baa mangko buliah pulang? An-nikahu sunnati. Nikah tu sunnah ambo, kecek Nabi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sia nan mambanci sunnah ambo, ndak golongan ambo. Nah, tadi Ananda protokol manyampaian yo, nan bujang-bujang nan tak babini, babini lah. Itu keceknyo di kan? Ambo simakan sadonyo tu iyo tu. Iyo bana tu, ari acok gampo kini. Ya kan? Kalau takajuik ado gampo tangah malam kan ado nan ka dipaguik. Ha. Itu halal. Ha. Kalau sembarang paguik, sia gadang kapalo tu dibuek urang. Lah. Tamasuak nan mambanci sunnah Nabi tu ndak urang ndak mau nikah sajo. Contoh, malam kini ado jamaah ko nan talonsong kamari. Keceknyo kok capek mangaji ko, kironyo sudah Isya. Hanyo nikah pagi tadi baru. Nyo lah rindu jo suaminyo. Kok laki-laki nyo, nyo lah rindu jo istrinyo. Ka barangkek nyo pulang, nyo malu, sabab jalan ciek ko se kamari nyo. Ado ndak? Kalau ado, buliah pulang, silakan. Ndak ado doh. Kalau ado nan pulang beko sabalun ambo sudah, bialah inyo Angku Datuak, penasehat PKDP, kito sorai baru nikah tadi pagi. Ya kan? Lah ditawarkan, ndak ado ngaku doh. Ustaz alun sudah mangaji, awak pulang. Ah, disorak itu samo. Ah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Alhamdulillah, saya sangat suka. Jadi, sajak ambo di-YouTube-kan urang ko, ndak ado jamaah ambo nan langang lai tu. Gadang ati ambo mangaji, Pak. Ka Pariaman, ka kampuang Apak tu, sabuiklah sajak masuak dari Batang Anai, kan Pariaman tu? Ha, malah dulu sampai ka Indaruang Pariaman tu, sampai ka Bunguih Pariaman. Yo saba urang Pariaman ko, Pak. Tinggi toleransinyo, bara nyo ambiak di Kota Padang nagarinyo tu. Jo pabrik-pabrik Indaruang tu, tu Kabupaten Padang Pariaman. Tapi biarlah, untuk kemanusiaan diserahkannya. Ya Allah, masuak sarugo lah urang Piaman. Nyo agiah se pabrik Indaruang tu ka urang Padang. Ya kan? Ha, ini, ya kan? Ha, itulah toleransinyo urang Pariaman. Ya kan? Dan berjuang dengan Islam itu kuat semenjak dulu. Sehingga bahaso urang Piaman ko, Pak, banyak nan mirip jo bahaso Arab. Tu tandonyo inyo banyak dulu ulama. Sampai sekarang kita lihat, Syekh Burhanuddin, ado ciek lai, oh, Angku Saliah. Atu kan tanamo bana tu. Itu urang Pariaman kaduonyo. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Ha, maka di Pariaman banyak alim ulama. Bab itu, sarak kan datang kudian. Adaik lah dahulu. Namonyo sarak mandaki, adaik manurun. Nah, kan itu. Jadi, urang Pariaman labiah dulu dari urang Padang jo urang Bukittinggi baagamo Islam. Nah, itunyo. Makonyo banyak baso Pariaman ko mirip baso Arab. Hayya kecek urang Arab. Wai, wai kecek urang Arab. Kan mirip tu. Sikin kecek urang Arab. Pisau tu, sakin kecek urang Pariaman. Kutiko penjajahan, Belando masuak ka palabuhan ka Pariaman tu. Ah, kecek urang Inggris, "Come here." Hanyo tiru urang Pariaman, "Kamahi." Ya kan? Mailah, cek. Tu dari bahasa Inggris tu. Ya kan? Itu, itu, itu. Mudah-mudahan kita semuanya, walaupun malam ini acara diadakan PKDP, saya yakin ada orang yang dari Bukittinggi. Ada orang yang dari Batusangkar. Ada orang yang dari pesisir. Kesemuanya itu namanya IKMS, Ikatan Keluarga Minang Sai. Yo baitu se lah awak taruih yo, Pak. Saiyo sakato se awak. Sasuai mangko takanak, saukua mangko manjadi. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo naknyo siek. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo jo mupakaik. Itu dipegang oleh urang Pariaman. Ambo yakin beko basidoncek ko mah sudah. Iyo ndak? Ndak ado di nagari lain tu doh, Pak. Patang di Sungai Gainggiang, ko ketua ko datang ah. Urang Piaman Sungai ka? Di ma tu kampuang sinan? Ah, Batu Mangaum. Itu banyak dapek pitih, Pak. Jo ustad-ustad banyak jo nyo agiah. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Yang terhormat, itu. Itu garah ambo se tu nyo, jadi masuk ati ndak. Sia tadi mambuek teh talua, eh? Urang lapau. Bangko timbua pangana ibu-ibu jo apak-apak mambuek ambo teh talua. Supayo batambah gizi. Sabananyo nan manyuruah ndak urang tu doh, ayam. Ayam batino nan batalua tu. Ayam batino tu kalau sudah batalua, kan ustadnyo imbau, Pak. Kalua taluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Tu kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Lah itu ibu artinyo tu. Iko talua den lah kalua, buekan teh talua untuak ustaz, jan aia dingin, ka aia dingin ko sajo. Ah, itu masih. Itulah sababnyo dibuekan teh talua tadi. Mudah-mudahan sakali lai masuak sarugo lah urang nan manyuruah mambuek, dan masuak sarugo lah urang nan mambuek, dan masuak sarugo lo lah urang nan manatiang untuak ambo tadi. Supayonyo jan nanyie, lansuang angek-angek tadi ambo minum. Alhamdulillah. Amin. Ya Rabbal. Bapak Ibu yang terhormat, kenapa, kemana saya ngaji, Pak? Mulai-mulai PKDP ko sajak ambo masuak YouTube ko, Pak, nan maundang dulu PKDP Provinsi Bengkulu. Itu bukan DPC-nya, seluruh pro. Jadi dari Bengkulu Selatan datang, dari Muko-Muko datang, dari mana datang, dari Curup datang, dari Kepahiang datang. Ah, itulah urang Pariaman. Di ma se nagarinyo ni. Nan tingga di Kepahiang tu, Pak, banyak galehnyo kopi. Sabab sinan banyak kopi. Ah, ketuanyo Provinsi Bengkulu tu, bapak nan punyo mobil San tu, ah. Jadi, lupo ambo mambao tadi baju tu, baju tu ado ambo bao ka Jakarta. Baju batiak PKDP jo kain saruang, bamerek PKDP, sarupo baju apak tu, ah. Iya kan? Ah, sarupo baju liau tu, ah. Kan ado rumah gadang jo tabuik. Ah, tu dapek ambo baju tu, nyo buekan dek Pak Muhammad Hasan tu. Iya kan? Ambo diangkek malam tu sabalun mangaji, jadi anggota PKDP kehormatan. Di baju batiak tu rancak. Bisuak pailah Apak ka Banduang, PKDP Banduang, yo lo maundang, ah. Pai ka Banduang, di. Bialah ambo lakek baju tu. Buliah rami-rami lo ka sinan. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak. Baik. Ah, sudah tu, seluruh PKDP nan alun maundang ambo di Sumatera ko, ciek Aceh lah, Pak. Di Medan, itu namonyo Pak Sudirman. Apa saja bentuk pakaian dari anak-anak sampai orang dewasa, pakaian jadi, inyo distributornyo di Medan. Hanyo buek lo musajik sorang. Iya kan? Namonyo Musajik Sudirman. Nah, nyo japuik ambo jo Mercy ka Kuala Namu. Mercy mobilnyo, Pak. Ambo caliak urang tu gayanyo biaso sajo, Pak. Tapi rupo pitihnyo banyak, iya kan? Ha. Lapiak buruak dalam samak, Pak. Iya kan? Iya kan? Dicaliak rasonyo ka buruak, kironyo pitihnyo banyak. Alhamdulillah. PKDP Palembang patang maundang baru. Dak lamo ko lah doh, sapakan ko lah baru, 10 ari lah. Tu PKDP Kuamang Kuniang di Dharmasraya, tu PKDP Lampung lah sadonyo, Pak. Sekarang PKDP Kota Bumi Pasar Kemis, Kecamatan Pasar Kemis. Ternyata yang dari sana jauh juga datang ke sini. Inilah hebatnya orang Pariaman. Sabanyak langkah kamari, sabanyak ayun tangan, sabanyak putaran Honda dan mobil, sebanyak itulah hendaknya Bapak Ibu dapat pahala. Dengan syarat tirulah kehidupan Nabi Muhammad. Kito lanjutin ayat tadi. Nan partamo tadi kan asyidda'u 'alal, tegas terhadap orang kafir. Ndak ado tendeng aliang-aliang. Nan namonyo akidah, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo. Ndak ada tawar-menawar. Yang kedua, sifat Nabi itu ruhama'u bainahum. Berkasih sayang sesama mereka. IKPS, IKTD, PKDP, KKA, IKLA, itu sama orang Minang. Ya kan? Sasakik sapadiah lah awak di rantau ko. Ka bawah, ka saurek, ka ateh sapucuak. Ya kan? Ar-ruhama'u bainahum itu kalau dijabarkan dengan hadis apa? Berkasih sayang sesama mereka. Nabi mengatakan dalam hadis, "Kun kal yadain wala takun kal ainain." Hendaklah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Saya tanya ananda ibu-ibu muda ini. Umua ayah lah 71 tahun. Bara tangan ayah nan suok ko jo nan kida umuanyo? 71 lu, pas bawa lahianyo sarangkek. Ndak ado kapalo lahia dahulu tu, sudah tu badan tu tangan. Jarak agak sabulan tu marasai induak-induak baranak kalau model itu nyo. Iya kan? Jadi tangan saya ini usianya sudah 71 tahun. Nan mamakai cincin nama? Tangan kida. Nan mamakai jam? Iko PKDP Lampung mambalian ko, Pak. Abih ko PKDP Kotabumi ko, ako lah oleh-oleh. Ya kan? Namo jamnyo Alexander Christie. Ha, tamasuak nan agak maha ko. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ha, tu. Ha. Lai tangan kida ko nan mamakai tadi? Indak, Pak. Nan mamasangan tangan suok. Diak, pakailah jam ko. Pakailah cincin ko, waang ma awai nan kumuah sataruih. Jadi barang nan rancak waang mamakai. Tapi giliran makanan yang enak, salah lauak, lontong gulai paku, lontong gulai tunjang, nan dijua urang di Pasa Kurai Taji. Ambo kalau mangaji ka kampuang bapak, dibawa urang singgah dulu ka Pasa Kurai, makan lontong gulai tunjang, makan lontong gulai paku. Malam kini lai ado? Teh taluanyo duo, taluanyo galehnyo satinggi ko. Nah, sabuiklah sajak dari sinan. Iya kan? Lubuak Aluang, Kampuang Surau, Koto Buruak. Nah, sampai ka sinan Koto Mambang, Sungai Sariak Tujuah Koto, Sungai Sariak Malai, Bisati. Alai, Padang Sago, Kampuang Dalam, Sungai Gainggiang. Iya kan? Alai. Lah ambo tampuah sadonyo, Pak. Alhamdulillah. Itu. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, karano banyak bajalan, banyak nan dicaliak. Iya kan? Lamo iduik banyak dirasai. Sahinggo ambo, bapak-bapak, banyak bahaso daerah ko nan tatiru di ambo, bisa ambo manyabuikan. Kalau di Banda Buek, Pak, tadanga dek Apak urang mangecek di Pasa Banda Buek tu, parak siang nyo transaksi sayua, tu mambaco T badatuih sajo. Layak tadi yang tunggu yang nak tibo-tibo tu. Kateh lah tantak den kawa lah tonjak ni. Itu pasti urang Muaro Paneh. Ya kan? Ha. Itu bahasonyo. Kalau ado urang mangecek, "Bapo se oto ang, bapo gano ang," cek. Ah, itu urang pasisia tu. Nan bagian ka Indo Pundo. Ha, kalau ado urang mangecek, samaso Lando dang yuang. Ondeh-ondeh je ko adang-adang. Katanduian e kuaso je. Asam bareh ko aweh je. Sabinggo atak, awak lanjo jo atak pawik dia je. Kini lah 5.000 rupiah, awak lanjo lala je soinye. Tu urang magang. Iya kan? Lala tu ndak tantu raso, ndak? Ha, iya kan? Ha. Kalau baiko kini awak ko, baiko lah maota apak di jalan, basalahan bana tadi urang mandanga wirid banyaknyo. Yo basalahan banyaknyo ko. Alhamdulillah. Ado ndak bapak nan kamari, nan jaraknyo tadi gak 30 kilo? Ah, bara pahalo dapat dapek. Kalau ado nan jarak 70 kilo, samakin jauah datang, samakin gadang pahalo. Jadi, kito tirulah duo tangan ko, ndak pernah berkelahi. Kalau layuah-layuah tangan suok ko, Pak, ndak ado ge tangan suok ko manyarayo, doang uruik den yo, ndak ado, dan lansuang sajo nyo uruik. Gata tangan kida, nyo gawik sajo tangan suok, rasai ladang gata, pai jo lah ka dalam ladang, ndak ado. Nyo tolong manggawik. Kalau malangkah, Pak, ndak ado nyo barabuik ka muko. Caliak dah, Pak. Ha. Tu mangko rancak jalan awak. Ado urang bajalan baitu, ah? Ndak ada. Jadi, orang Islam tu ndak berlomba-lomba untuk saling mendahului, tapi berlomba-lomba untuk kebaikan. "Wala takun kal ainen," jangan kamu seperti dua mata. Mato ko a nan mambatehnyo, Bu? Tulang iduang. Tapi lai ado toleransinyo. Caliaklah dek Apak urang lalok, Sabananyo kan andaknyo mato ko baganti-ganti lalok. Aden takantuak yo, lalok den lai jago ang yo, caliak muanyo. Co lalok ang, den lalok lah je. Ndak ada mata ini toleransi. Kalau masuak nyamuak ka mato kida, lai nyo tolong di mato suok? Ndak, tangan juga yang menolong. Saya yakin di mana saja kita berdomisili, Pak. Tapi kalau awak amuah iduik, co duo tangan, baban nan barek pasti ringan, nan jauah pasti dakek dengan kebersamaan. Itulah tangan, jangan ditiru mata. Mato ko ndak ado toleransi, cik. Iya kan? Kalau katarak iko nan ciek lai ko katarak lo mah. Terpakso dioperasi keduanya. Iya kan? Ini bapak-bapak, itu mata. Jadi, ada satu contoh lagi, kata Nabi. Tu kan kun kal yaden, wala takun kal ainen. Satu lagi, al jama'atu rahmah, wal firqatu azabah. Berjamaah, berkumpul-kumpul ini rahmat. Berpecah belah, azab. Kalau ado nan sakik gigi tadi ko, Pak, sakik garaman, basamo-samo mode iko ko, ilang nyo mah. Tapi kalau manuang sajo di rumah, bantuak urang azan sajo taruih tu. Bakukuak ayam, awak sakik jo tiok. Manangih cucu, sabab sakik gigi ko ndak tangguang sakiknyo doh. Di ambo duo nan alun cubo sakik ko. Sakik gigi ciek, malahian ciek. Tu alun pernah lai. Nan sakik gigi ko mungkin jo ko. Tapi nan malahian ndak mungkin. Ya kan? Ah, inilah kita berjamaah ini. Kita menjadi, walaupun ari angek, paluah awak tabik, pi dek awak basamo-samo, mungkin alah nan 3 bulan, 4 bulan ndak batamu, batamu di arena kita mengadakan pengajian, bersalaman kita. Dan itu kata-kata yang keluar itu, Pak, ndak ada masalah materi. Kalau lah sagaek ambo ko, lah bara urang cucu nyiak. Ndak ado urang batanyo, ado lah bara pitih inyiak taungguak kini. Karyawan Semen Padang inyiak, lah gaek ko diundang urang jo mangaji, lah bara amplop inyiak. Ndak ado urang nanyo itu doh, Pak. Lah bara urang cucu nyiak, lai sehat sabadan. Kalau urang Piaman tanyo, lai sanang-sanang je, cek. Ya kan? Ah, kalau kami pensiun basobok di kantua, Pak, sambil manyapuik pensiun, tu ndak ado sehat batanyoan tu. Ha, lai iduik jang, ya. Di ma jo urang lah pensiun, sehat bana lai. Sabab gaji pensiun ketek, ndak samo jo gaji kito aktif dulu doh. Malah urang pensiun ko rato-rato bagabuang jo PDIP sadonyo. Ndak partai Mbak Mega doh. PDIP tu di ambo, penurunan daya ingat dan penghasilan. Tanyolah ka urang pensiun, Pak. Lamo-lamo sarawanyo lapang tu, sakik-sakik sudah tu mati lai. Ambo pensiun dek ado tambahan lainnyo. Kama pai ngaji dibuek urang teh talua, beko ado lo nan dibawa pulang. Atu mangko badan ko, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, indak talampau kuruih nanyo dah. Ha. Cuma ciek nan tak ado lai, bini. Bab itu, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo lah maningga. Lai dapek pantun urang kamatian bini? Ah, bialah den baco malam ko. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang baadoan. Cubo lah dapak kamatian bini. Ya kan? Untuang sajo ambo dek diundang-undang mangaji ko, batamu jo jamaah rami, co itu lo Allah maatur, Ristawardi. Nanti kalau istrimu sudah meninggal karena sakit dan takdir saya, kamu akan saya viralkan ke masyarakat Minang di perantauan. Kironyo iyo. Nan mambuek viral tu dulu, Pak, Itu nan banyak di kampuang apak tumbuahnyo. Ah, gitu. Karambia. Ah, itu kaji ambo kuliah zuhur di Masajik Mutatahirin Rawang Padang tu nyo, sekitar 15 minik mangaji tu nyo. Nan ambo curitoan, awak harus saba. Sapadiah-padiah iduik awak, ndak ado nan ka sapadiah iduik karambia tu, cek. Ah, itu ambo curitoan, a baa karambia. Di kalau ado apak dapek cobaan, dek pasar lesu kini ndak tajua galeh, iya kan? Ndak bara pitih dapek, alun samarasai karambia tu doh lai. Karambia ko kan arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai tu lai sato jadi bumbang sadonyo? Ndak, kok tibo angin kancang, badarai badan tibo di bawah. Nan jadi mumbang lai jadi karambia sadonyo? Ndak. Tibo tupai jatuah ketek badan. Kok sampai jadi karambia, susah masak, mudo pun bedo. Ndak ado nan tak diambiak urang kini doh, Pak. Karambia mudo diambiak urang, karambia masak diambiak urang. Urang maambiak karambia, bia di Piaman, bia di Painan, bia di Padang, bia di Darek, ndak ado nan bataratik doh, Pak. Batangnyo panjek, palapahnyo ka duduak-i, nyo piuah tangkuak ka sida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai ado urang manjek karambia nan nyo turunan jo tali? Ndak ado, mujua karambia tu lai pakai sabuik, Pak. Kalau indak, lansuang pacah tampuruangnyo. Iya kan? Lah kalua dari dalam sawah, dikaluaan urang, tabanam ka sawah jatuah. Tibo di lua lai sanang. Nyo sulo jo basi runciang, yo sulo namonyo tu. Nyo kubak sabuik nan taba tu lah batilanjang je karambia ni. Iya kan? Dibawo badan ka ateh rumah. Arok karambia ko ka diawetan di dalam kulkas. Tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, mato ladiang nan dinantian. Kapiang duo badan. Lai ado maduahnyo? Ndak, nyo saba se. Ndak ado maduah, ndak ado manyabuik-nyabuik, ndeh sakiknyo, ndak ado. Nyo tapo saketinyo, nyo lakak dek urang nyo mato ladiang tu, pap, itu sakeceknyo. Tu nyo niang lai. Alah salasai pandaritaannyo, Bu. Lah tasanda di dapua, kukuran sudah bakikia. Kalau kukuran biaso ndak baa doh, jo motor listrik nyo garinda. Sabalun tatampuruang, ndak nyo antian. Bara ka sakiknyo tu. Lai ado maduahnyo tadanga? Indak. Alah salasai pandaritaannyo? Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Nyo rameh dek urang jo aia manggalagak 100 darajat Celcius. Bakeh ramehan santan tu namonyo sumparah. Nyo tabaliak-baliak sajo, Pak. Kalau di kampuang ambo di baso sampureh. Kalau di Padang katapang. Lai sanang katapang tu? Indak, Pak, dibungkuih urang jo kain buruak. Nyo sosong ka lantai papan tu, bakilek. Tapi baralah ka sakiknyo tu, baitu nyo kaki ya. Ha. Alah sudah, biko nyo kaluan, nyo serakan ka bawah, nyo tintiang dek itiak. Lai maduahnyo? Santan tadi lai sanang. Ndak diangekan urang di tungku baliak jo kuali. Sadang manggalagak nyo masuak lado giliang, sipadeh, langkueh, bawang putiah, bawang merah, daun salam, ruku-ruku, kunyik, baralah ka sakiknyo tu. Tapi nyo saba sajo. Ndak ada ngaduh. Ndak ada stres, sabar aja. Iya kan? Abih ko alah sagalagak, lah harum santan tu, lah tapangaruah urang zikir dinyo. Santan kalau lah masuak langkoknyo tu, Pak, ndak tangguang harumnyo tu doh. Urang zikir tarikat Naksabandi tu, ah, kan lah banyak latihan zikirnyo tu. Tapi asa babaun dinyo gulai ayam jo gulai kambiang, buyar zikirnyo. Baitu keceknyo zikir, "Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Babaun inyo santan lah jadi kalio tadi, baitu keceknyo zikirnyo. La ilaha illallah. La ilaha. Dima urang manggulai ko lah. La ilaha. Alah saparo masak dagiang di dalam tadi jo ayam. Batanyo tetangga ka ibu nan manggulai ko, "Cut Niang, arum bana gulai Cut Niang nyo." "A nan bamasak?" "Gulai ayam kalio dagiang." Lai tasabuik karambia lai? Indak. Padohal nan malamakan inyo, pi namonyo ilang sampai di sinan. Walaupun nyo marasai, tapi lai ado nyo maupek? Indak. Ah, itu nan ka ditiru, Pak. Iya kan? Jadi, kalau kurang tajua galeh, kini saba se awak. Oh, mati nah nyo dipakai Honda maojek. Nah, malu awak, bapak-bapak, ya kan? Awak pejabat, tapi nyo tangkok di KPK, tangan dirantai tu. Tu malu awak. Maojek ndak baa doh. Jadi tukang angkek ndak baa. Ambo bara jadi tukang angkek di PT Semen tu, Pak. 5 tahun. Jadi ambo masuak PT Semen tu ndak mungkin, Pak, ijazah ambo pesantren, nan ditarimo STM, SMA IPA, STM listrik, Sakma. Ambo pesantren mah bisa. Tapi masuak ambo jo jalur tukang, baa karajo ustad jadi tukang angkek tu, iya kan? Ka Bukittinggi bali sanjai, ka Padang Pajang bali lobak, ka pai lai takah pegawai, tibo di gudang mambuek garobak. Baabu-abu tu. Bara lamonyo, Pak? 5 tahun. Tapi karena sabar, akhirnya Pak Azwar Anas berhasil melobi Pak Soeharto. Dibikinlah pabrik yang kedua, Indarung 2. Kami ditrainingkan, lori dibukak, maangkek simin abih curito, ambo karajo di maintenance lai. Ya kan? Rancak namonyo, Pak, maintenance mekanikal. Tapi manga tu, maelo kabek las. Maangkek tabuang angin masin potong tu. Tapi ndak baa doh, Pak. Karena gajian tidak pernah absen. Sekali sebulan gajian. Iya kan? Tu malam pai mangaji, dapek lo tambahan. Ya Allah, ya Tuhan. Sampai kini lah ka ampia mati, nyo undang nyo dek urang. Iyo, Pak. Umua 71 ko lah ampia mati, yo, Pak. Apak nan lah sagaek ambo ko siap-siap lah, jan babini jo pangana lai. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, iya kan? Ha. Ibu-ibu nan gaek-gaek, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, mati nyo, jan ditangih jo, urang lah patuik mati jo tu mah. Ya kan? Akhirnya, kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, saya dapat juga menjadi karyawan yang akhirnya jadi kepala urusan konseling rohani. Kapalo diagiahan ka Simin, 19 tahun kemudian, dapek jo ambo jadi kapalo. Tu karena sabar. Jadi anak kamanakan ambo, adiak-adiak ambo, ya kan? Karena umumnya kita pedagang di rantau ini, sabarlah. Itu biasa dalam hidup. Sakali ari ujan, sakali ari paneh. Urang manggaleh cindua ari paujan, musibah tibo dinyo. Tapi biko ari paneh, cinduanyo tajua. Nah, ini bapak-bapak ini. Maka kita hadapi dengan sabar. Itulah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istri gak kurang penghargaannyo ka awak, Pak Ustaz, sajak pancarian kurang. Itulah sifat induak-induak tu mah, saba se, Pak. Nyo kalau lai se, ah, tu ajo-ajo inyo tu. Kalau ndak ado lai, ko ayam ang ndak batalua, ko ndak bakirok lah lai je. Tapi ndak urang Piaman tu. Ya kan? Nah, ini. Lah, tapi kalau ada bapak dapat rezeki, istri meminta kepada kita belanja, itu jangan bapak anggap dia pengemis. Itu yang dimintanya haknya. Karena kita menikah itu di kampuang awak babani, baban ini, kito manikah, kito jujuang baban. Tapi ado ciek lai, Pak, dengan. Jan sadonyo diagiah ka inyo. Bab itu, Pak Ustaz, padusi ko nyo ciptakan dek Allah dari tulang bengkok. Bengkoknyo ka dalam, masa diagiah ka inyo, baitu sadonyo. Abih ko ka magiah dunsanak kan, ndak bisa kalua pitih tu. Ambo ndak masuang tu doh manganan. Tanggung jawab kita penuhi. Kalau ada uang supaya kita jangan ngontrak, kita ambiak rumah. Ambo nan itu lo, Pak. Lah 20 tahun karajo ndak tabuek rumah sorang doh, gaji keteknyo bantu di perusahaan mambayiakan DP. Diambiakan rumah melalui kredit BTN, sasuai lo jo bank BTN tu, sasuai lo jo rumahnyo. Kami alih se namo BTN tu rumah kami, BTN, bangunan tidak normal. Banyak juo urang Piaman tingga sinan, Pak. Iya kan? Sabab tanahnyo 14 panjang 10 leba. Rumah tipe 36. Iya kan? Ha. Nan ka masuak TV 39 inci, rumah tipe 36, apa masuak? Tapaso rumah ko dipagadang saketek itu. DP dibayia dek perusahaan. Ah, begitulah cara Allah mencarikan jalan keluar dari apa yang kita pikirkan. Saya yakin kalau sekarang semua kita dapat musibah, orang berdagang, tapi suatu saat nanti akan bangkit kembali. Nah, amin. Kenapa begitu? Allah itu ingin kita diuji karena sayangnya. Kalau kita diuji lulus, maka kita naik tingkat dari muslimin naik mukminin, dari mukminin naik muhsinin, dari muhsinin naik mukhlisin, dari mukhlisin naik muttaqin. Kalau lah tibo awak di darajat muttaqin, Pak, tu insya Allah kunci sarugo lah di tangan. Ya kan? Jadi, ke depan kita tirulah terus kehidupan Nabi. Yang ketiga, tarahum rukka'an sujada. Nabi itu tidak ada absen rukuk dan sujud. Ambo mohon kamanakan ambo nan mudo-mudo, jan tinggaan salat nak, walaupun badminton, main bola, main tenis, sepak takraw, namonyo lah, raga ciek lai ko. Futsal. Ah, jangan tinggalkan salat. Ananda main futsal itu sesudah salat asar. Sudah magrib belum juga siap. Kemudian salat magrib tinggal. Ingat ya, siapa yang meninggalkan salat magrib dengan permainan yang terus dikerjakannya, dosa meninggalkan salat magrib itu sama dengan berzina dengan ibu kita. Tak tangguang-tangguang dosonyo. Kalau ibu-ibu mairiang anak mampulai, tingga salat magrib. Kan ado maanak pisang namonyo, bararak-rarak sapanjang jalan, ya kan? Ampulai tu kok tingga salatnyo, itu ado anak daro nan ka nyo arokan. Anak daro ado ampulai, a nan tukang kipeh ko a nan dapek. A salat tingga lo. Kalau ibu-ibu meninggalkan salat magrib, dosanya sama dengan berzina dengan ayah ibu. Jadi, salat jangan dipandang remeh. Umat Muhammad itu tarahum rukka'an sujada. Untuk apa? Yabtaguna, mencari keredaan Allah dan segala kurnia-Nya. Ah, sudah tu alai, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Di wajahnya terlihat bekas sujud. Ah, bekas sujud tu, urang salat ndak judi online. Urang salat ndak bakoa. Urang salat olahraga ndak ado nyo jadikan taruhan menjadi, banyak dibuek urang awak kini, Pak. Urang main bola, tajadi judi sinan. Nan ma nan manang, ah, judi tu. Iya kan? Badminton sia nan kalah tu mambayia bulu. Judi. Iya kan? Urang pacu kudo. Bajudi juo, Pak. Honda jatuah ditakok BA-nyo. Judi. Ah, orang yang umat Nabi Muhammad terlihat bekas sujudnya. Dia tinggalkan segala yang mungkar. Jadi, kalau kita simpulkan konsep Islam dalam Nabi Muhammad, Nabi kita ini, ndak berat, Pak. Kalau mau, kerjakan yang disuruh, antian nan ditagah. Makan nan halal, tinggakan nan haram. Ambiak hak awak sajo, jan diawai hak urang lain. Itu aman kita sampai ke akhirat. Sabab kalau awak lah mati, Pak, ndak ado dayo lai. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo, bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Kubua tatimbun urang pai. Ndak bitu awak mati? Iyo, tu kok lai Islam awak tu mah. Ada ndak PKDP di nagari urang ko mambali tanah untuak kuburan? Kalau mati awak, Pak, rancak dikubuan sinan, se ndak usah dibawa ka Piaman mambuek karajo urang. Labiah-labiah nan ka masuak narako, ndak ado guno dibawa ka kampuang tu doh. Iya kan? Ha, ini Bapak. Kalau ado urang PKDP ko ndak sambayang, ndak puaso, mati anyuik se lah ka Ciliung. Iya kan? Nah, ini Bapak ini. Ini. Ndak ada. Orang ini banyak yang aneh, Pak. Ah, keceknyo, "Yuang, iyo jo. Ajo ang ko yo ndak salat, ndak puaso. Tapi tanah awak kan ado di muko surau. Kok mati ambo ang kubuanyo di muko surau tu yo." Bab itu, buliah tadanga jo urang abang. Sadang iduik kalera tu ndak ka surau. Apo lai lah mati lo ka mandanga urang abang. Akan aneh. Mudah-mudahan kita ndak ada yang seperti itu. Bapak Ibu, ambo gembira, tahan ambo tagak wirid walaupun lah 71 tahun. Karena bapak-bapak, ibu-ibu antusias menunggu kedatangan saya. Semoga Bapak Ibu tetap sehat, usahanya ke atas semakin lancar, yang bujang segera babini, nan kamatian bini babini lah baliak, rancak jo junjuang bakacang, kacang bajunjuang. Kalau junjuang ado, kacang indak, lah maloa se kalau junjuang tu kateh tu. Ya kan? Kacang ndak ado mambalek. Tapi kalau ambo ndak baa doh, ambo lah gaek, lah layu sadonyo, ndak ado. Ya kan? Ko nan agak mudo-mudo kecek ambo. Kemudian, semua pekerjaan lancar dan tetap kita bersatu di negeri orang kita ini. Di ma bumi dipijak, sinan awak bakodak. Ya kan? Ah, beko bakodak awak beko. Kalau ado nan salah, Pak, itu dari ambo sadonyo. Yang benar semuanya dari Allah. Kalau ada kata-kata saya yang menyinggung perasaan, batang gadang nan ambo panjek, dahan jo rantiang nan ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak dek capek kaki tangan ambo. Bapak Penasehat, Bapak Ketua, Bapak Pengurus PKDP, DPC Pekan Kemis, Kota Bumi, Kota Bumi, Pasa Kamih. Artinya samo. Artinya samo. Ambo minta maaf, lai dimaafkan ambo tu, ah. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Nan lalok-lalok ayam lah ambo maafkan. Biaso tu nyo urang Minang ko santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Mudah-mudahan segar badan ke depan. Amin. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya. Mendoa sekali. Untuk keselamatan kita bersama, untuk kelangsungan organisasi keagamaan kita ini tetap berjalan walaupun kita ndak di kampung kita, untuk terhindarnya anak-anak muda kita dari narkoba, minuman keras, dan untuk tumbuhnya ekonomi kita yang anjlok, Mari kita mohon kepada Allah. Kita mulai dengan membaca Ummul Quran, Al-Fatihah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا خير خلق الله. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada malam hari ini, ya Allah, kami DPC PKDP Pasar Kemis Kota Bumi, Provinsi Banten, Kabupaten Tangerang, melaksanakan pertemuan silaturahmi, ya Allah, dengan masyarakat kami sekeliling. Ada yang dari Solok, Bukittinggi, Pesisir Selatan, umumnya orang Sumatera Barat, yang ikut bersilaturahmi malam ini, ya Allah. Jadikanlah arena pengajian membaca sejarah Rasulullah ini dapat bermanfaat untuk kami tiru sepanjang hidup kami, ya Allah. Jadikanlah kami pengikut Nabi Muhammad yang baik, yang menjalankan sunnah beliau, yang selalu membaca Al-Quran yang diturunkan kepada beliau. Ya Allah, tambahlah ilmu kami mengenai agama ini dengan rajinnya kami mempelajari yang belum kami ketahui. Jangan Engkau jadikan sifat malas dalam diri kami untuk mempelajari agama, ya Allah. Bukakanlah pintu hati kami menambah ilmu agama ini, seperti Engkau telah membukakan pintu hati Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اجعلنا ديننا دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإيماننا إيمان المؤمنين، وإسلامنا إسلام المسلمين، وصلاتنا صلاة الخاشعين، وقيامنا قيام الخائفين، وقراءتنا قراءة الذاكرين، وركوعنا ركوع المتواضعين، وسجودنا سجود المتضرعين، وقعودنا قعود المتصدقين، وذنوبنا ذنوب المستغفرين، ونياتنا نيات المخلصين. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, maafkan kesalahan kami, ya Allah, dan ampunkan juga dosa kedua orang tua kami. Bagi orang tua kami yang telah meninggal, ya Allah, bikinkanlah di kubur beliau raudhatan min riyadil jannah. Lepaskan beliau dari fitnah kubur dan azab neraka. Masukkan ayah bunda kami ke dalam surga-Mu, ya Allah. Jadikanlah anak cucu keturunan kami yang perempuan menjadi anak salehah, yang laki-laki menjadi anak saleh, ya Allah. Terimalah doa kami, berkahi usaha kami, jauhkan kami dari permusuhan dan perpecahan, amankan negara kami tercinta Indonesia ini, ya Allah. Jauhkan kami dari segala macam adu domba, jauhkan kami dari semua fitnah, jauhkan kami dari dosa besar, ya Allah, dan peliharalah diri kami dari bisikan-bisikan iblis yang setiap detik membisikkan ke hati kami agar kami tergelincir dari jalan Engkau. Hanya kepada Engkau kami memohon, ya Allah. Kepada Engkau kami berlindung dan kepada Engkau kami berserah diri. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, ya mujibas sa'ilin, Allahumma khtim lana a'malana wa ajalana, ya Allah, bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.